Meilleur groupe de danse traditionnelle du Heiva i Tahiti 1998, prix Madeleine Mou'a, Keitauhiti.